Bonzour, mo apel Sandra. Mo apel Natigong. Mo apel Laurence e mo pou explik ou ki ete lademans. Mo pou sey explik mem fason ki bannla finn explik mwa. Li pa enn explikasion siantifik, me li pou donn zot enn ti lide kouma lademans kapav afekte enn dimoun. Me imazinn bien, lademans tous sak dimoun dan enn manier diferan. Premie dabor, mo ti a voudre ki imazine ki mo ena 80 an e ki akote mwa ena enn letazer ki mem oter ar mwa, ek li ranpli ar liv. Sak liv reprezant enn souvenir, enn zafer ki mo'nn finn aprann pandan sa 80 bann ane la. Pre ar mo latet, ena bann souvenir ki bien fre, par exanp, seki mo'nn finn manze gramatin. Oter mo zepol, ena mo bann souvenir kan mo ti ena 60 an, par exanp, fet ki ti fer kan mo'nn al laretret. Oter mo zenou, bann souvenir kan mo ti ena 20 an, kouma mo'nn zwenn mo misie. Apre anba, kot mo lipie, pou ena mo bann souvenir kan mo ti zanfan, kouma mo premie zour lekol. Lademans pou sakouy mo letazer la. Kan li fer sa, ki ou panse pou ariv sa bann liv la? Zot pou tonbe, non? E dapre zot, ki pou tom an premie? Bann liv ki lao la. Sa kapav explik nou kifer mo memwar kourt ki pou afekte. Kan lademans pe progrese, mo kapav kone ki mo bann souvenir ki pli fre. Savedir bann liv ki lao lor mo letazer pou mwa, zot koumadir bann liv ki anba lamem. Asterla, kan lademans finn ariv enn stad pli avanse, mo bann tablet ki lao net, zot pou vid, enn deryer lot. Mo pe res dan lezane 50. Mo ti a voudre ki ou imazinn mo realite. Kan mo rant dan mo lakwizinn zordi ek mo esey fer enn tas dite, pa bliye ki mo pe panse ki mo pe viv dan lezane 50, mwa. Me ki diferans pou ena dan sa lakwizinn la? Ou pou panse so lorganizasion, bann elektromenaze. Imazine, mo pe anvi bwar dite. Mo pou anvi servi boulwar, non? Zordi zour, ena boulwar elektrik, me avan, nou ti pe bwi delo lor dife. Si enn zour, ou pas get mwa e ou trouv mwa ranpli boulwar elektrik la, ki mo pou fer ar li? Mo pou met li lor four. Be ki ou pou panse? Si nou dir ki mo ou fami, ou kamarad, ouswa enn dimoun ki ou kone, ou pe trouv mwa fer sa, ki ou pou anvi dir? Mo nepli kapav fer mo dite tousel, ki li danzere. Asterla, si ou konpran mo realite, kouma ou kapav fer pou permet mwa kontign fer mo dite ankor enn tigit? Ou kapav aste enn boulwar ki parey kouma seki nou ti pe servi avan. Biensir, mo pa pe dir ki sa pou ed tou dimoun. Tou etap lademans pa parey. Be selman, mo ti pou kapav viv dan mo realite. Avek tou seki ou'nn tande, nou ti pou kapav panse ki enn dimoun ki pe viv ar lademans kapav perdi tou seki li kone. Me la, mo'nn koz zis enn parti servo. Kouma mo'nn dir, sa letazer la, li responsab bann souvenir lor bann fe ou bann linformasion fizik, kouma bann nom, bann vizaz ou bann dat laniverser. Sa parti la apel lipokanp. Kouma ou pe konpran, sa bann souvenir la, zot pe tini lor enn dibwa frazil, enn plywood ki pa pe kapav reziste kont lademans. Telman ena tirbilans ki mo bann liv pou perdi. Sinon, ena enn lot parti mo servo ki kontrol mo bann santiman, mo lemosion. Li enn lot letazer, nou apel li lamigdal. Li pli rezistan kont lademans. Nou kapav dir li enn letazer ki an tek, enn dibwa ki bien solid. Mem si sakouy li, li difisil pou ki bann liv ki lor la tonbe. Les mo explik ou kouma sa de letazer la travay ansam. Kan mo ti enn zanfan, mo ti ena enn profeser. Tou bann souvenir ki mo ena lor sa profeser la, zot pou kot mo lipie lor mo letazer souvenir. Asterla, manier ki li ti pe fer mwa santi mwa, bann zafer ki'nn inspir mwa toutlong mo lavi, li pou lor letazer bann emosion. Mo donn zot enn lexanp kouma sa kapav ete si mo ena lademans zordi. Anou dir ou mo fami ouswa dimoun ki okip mwa, ou pas get mwa ek nou gagn enn ti biz-biz. Nou kapav gagn enn bel lager parski mo'nn bliye ou nom. Asterla souvenir la, li pou lor mo letazer bann fe. Me dapre ou, ki pou al lor mo letazer bann emosion? Latristes, lakoler, fristrasion. Kan ou pe al lakaz, ou pou kapav panse pa grav sa, li pou bliye mem sa. Li pa pou rapel ki nou'nn finn lager e ki mo'nn kriy ar li. Li preske sir ki ou ena rezon. Sirman ou pou bliye. Me seki pou reste, li bann santiman latristes, lakoler ek sa fristrasion la. Mo pa pou kapav fer okenn koneksion ek sa santiman la, mo pou zis sagrin, mo pa pou kone ki fer. Mo pou donn ou aster enn lexanp pozitif. Mo ti a voudre ki ou mazine ki ou'nn vinn vizit mwa ek nou pe sorti pou al lamer. Nou manz enn sorbe, lazourne ti top. Mo ena enn feeling ki mo kalm, an sekirite, ek ki mo ena dimoun ki kontan mwa. Me kan mo pe retourn kot mwa, mo'nn fini bliye ki mo'nn manz enn sorbe, ki mo'nn sorti. Ou kapav panse ki li pa vo lapenn fer bann sorti aster. Me si ou get bien, ou'nn permet mwa gagn enn sansasion bienet, sekirite ek lamour. E sa, li vreman inportan. Avek Dementia Friends, nou pe anvi ankouraz tou dimoun ki konn kikenn ki pe viv avek lademans pou kontigne al rann li vizit ek pas letan avek li. Kan nou fer sa, nou pe ed li pou gagn enn lavi agreab. Ek pa bliye ki sa dimoun la, li kont plis ki lademans. Mersi, zot finn ekout nou.